pisańskiem czasu. Predawnem bubunu. To je smed dobiwał današnjo podobo. Je modočný džunkao živel v Suvindžini. Kraju dalec na oni strani vodovja. Ki se razliva vzhodno od Jirkale. Z njim so živeli njegova žena Sončevka Valo, njuna kći Barabaravinda in njegova sestra Madalit. Nekega dne se je Džunkao odločil da se odpravi na putovanje v Vraclavski zaliv. V svoj kanu iz Lubja je vzel tudi svojo sestro, medtem ko je svojo ženo Sončevko Valo in svojo hčer Barabaravinjo pustil doma. Na svoji poti sta brat in sestra najprej dosegla in poimenovala otoke Urapingboy, Pauadi, Garangaranabi, Kukubi, Vaipingboy, Takalpo in Pilapinja. Kos sta plula mimo otoka Takalpe, je Džunkao zaslyšal klice letecích psov. Je pobral svoje glazbene paličice in zložil pesem o teh bytích in njihových klicích. Na otoku Pilapinja je Džunkao pristal na peščení obali. To se je ozl nazaj proti svojemu domovaniu. Je ugledal svojo ženo Sončevko, kako pošilja čez vzhodno nebo velike premene svetlobe. Ko vstaja v svojem taboru Suvindžini, pripravljena na svoje vsakodnevno putovanje. Valovi, ki so se razbijali na obali, so s svojimi neštevilnými grebeni obsevali svetlobo jutranje zarje. Veličasten prizor je Džunkka tako prevzel, da je zložil vrsto pesmi o sončnem vzhodu, o njegovih obsevih na obrežnih valovih in o mrmrajočih glasovih valov, ki brzijo čez peščine. Odločil se je tudi, da so sončni vzhod in svetlobni obsevi na vodi odtlej njegovo znamenje in znamenje njegovih potomcev. Ko je slišal raskav klic črnega kakaduja, je Džunkao zložil pesem posvečeno njemu. Dve pesmi pa je zapel na otoku Vaipingboy. Je slyšel raskav klic črnega kakaduja, je Džunkao zložil pesem posvečeno njemu. Dve pesmi pa je zapel na otoku Vaipingboy. Prvo o lokjuni, katero je videl plavati na vodni gladini. Drugo pa o morski sraki, ki je sedela na obrežni skali. Ko sta z Madalit veslala
obalach otoka Aparinę w bliziny ustnia Wrocławskiego zaliwa. Bil Dżunkao obszaran od lepotę svetlownych odblesków na obalnych siewech od lepotę wiługawych sledi. Co ich bili w mokrem obreżnym pesku pustili nowczasty jeżki. Tubi o tem je zapel. Na Apariny je zalotil nabywalce morskich kumar. Co si na niegowi wschodniej strony otoka kuchali tlen. Ukazał im je najobidejo im za kamen wzel wesli. O dodatku je praw tako złożył pesem. Potem je zaweslał proti celiny przystał w Dzielanmarii sewerno od ustnia Wrocław. To sta se brat sestra podala w notraniost. Sta obcudowała obrysę peszczenych ryczew. Co se ima zdeli kot morski walowi. Dżunkao je tutaj opanował tubi tuszczaria. Je koraczył po remenu enega potujących peszczenych ryczew. Peszczene szrte. Co se po obech stronach remena usypale pod niegowymi nogami tubi o tem dodatku je zapel w eni pesmi chraty odloczył. Ta morajo moje niegowe plemenskie polowice wedno. Kadar bodo napisali tuszczaria. Od niem naslikati tubi sporedne sledowe posypającego se peska. Dżunkao Magalait sta na kopnem w wsaki roki wedno nosila palico za kopanie domoje. To sta chodziła. Sta palicy zabadala w zemio. Wse powsod w Dzielanmarii. Kier sta se w zemio zawili juni palicy. Rastejo danes bori. Pod wieczór dne. To sta obiskala Wrocławski zaliw. Sta brat sestra postawila swój tabor. Ta sta imela zadosti prostora. Sta odwinila w stran peszczene rycze. Następnie jutro sta se odprawiła daje proti zachodu na swoim potowaniu przyspela wse do Rydza Don na skrajnym wschodu Arnhemowe